Efari eye bono ninki ekong'akera esimi? Agoeta amatemu naende inche bono akonya kogoakera esimi? Hello. Tiga kondoka baby, baby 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 nge nki nki baby nki? Inche tindi baby oo. Tiga kondoka baby aye. Naki okong'a bono obosoku iga? Kera omonto iga abwo, inche akonya gotameretia oo, ma bono aywo agakong'aina, agakong'aina ma bono, gose obwate eyii eyii. Tiga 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 konya kondoka baby aye, inkechire bobe pi. Bono ekero omonto agotebetie buna inche nagerete okabua amatemo, style ki? Esukuru nagachire maambia nkoira ne epikipiki mpaka esukuru ime. Lunch nkokoretera, oko okondikera eme emessage iga baby rero nkiumete koria chips na engoko, naminyoka nakoretera, mpaka ngakorera mpaka echemeti koseti, tiga nyiti tindi koigwa obochingo obwo aye gento ki. Inche tiga konya kondoka baby aye, inche tindi korwa rero inche tindi baby oo, nchera teiyo ndadetie eng'ombe hakuna. Rituko ndiyo pi. Aye bono ndihe eng'ombe bokong'u mboro? Naki okonyora i i emiaka eyene yonsi pi i inche ke gento nki ogontebia aye? Nki? Aye onye gokoirora kende oirore lakini inche naye amang'ana ago na inche naye twakorire igo pi naende. Enamba eye oderiti, aa, kende nkeiyo nkotegerera, kende nkeiyo nkotegerera korwa ase omonto onyorete i eng'ombe, aye bono aye na eng'ombe kwanza. Egochabera agotebetie buna inche ndagere okagwa amatemo. Gose ore okomoina iga iga agoteba Ayubu. Kera omonto agoteba nigo Ayubu. Naende ekeene pi iga ekeene kia Nyasaye, namanyete pi, yaani nakabokire frames mambia, nakoira mpaka esukuru, marogoba naende nakoyia, emergency yaani tikwagatarire, amaguta inche nakabekire, lunch ngokoretera mpaka esukuru. Alafu omanye eyii, bono ekero omonto inche ago blame, eti Ayubu oo, Ayubu ogatoberera Ayubu, okarivaisi Ayubu, naki nki? Inche tiga komba ebibe igaa, nagotebia iga inche korwa rero tindi baby obo, enamba eye yane noende obutwe, nki? Twakoranire ee inche inche naye tokoranete tokoranete pi, nchera teiyo nko nko tingodeti inche kimoticho kai tata. Bono aa, twakoranire naye, naende korwa ero tong'akera simu, twakoranire naye pi, tong'akera simu, uhusiano yago gocha ase nde eba. Ata afadhali narenge gotoberera nore sasa ee Sabina, afadhali Sabina onyorete AC aye bono ii aa gwansareiri rieta bobe pi, gwansareiri rieta ekenyoro gwansareiri rieta pi, inche tindeti story chiago, twakoranire naye igo, korwa rero tong'akera simu. Enamba yane otinye korwa ase esimi yago ime. Tong'akera simu, monto anyore eyio alafu bono kera omonto ocha akona goteba buna ayubu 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 ayubu, togochinga, ngochenchia eraini eye nainche bono, ngochenchia eraini naria atanyore, yaani omo omonto omoticho. Naakete ng'a omwana omo omong'aini okoeta amatemo aende nore university acha aete nacha ndua ndusie chipikipiki igoro iga iga, omonto amanye konyora eywo bono ekero omonto inche akonya gotamereti ng'a oo ayubu oo ayubu, obochinga. Nsare chi moves kwanza bono iga.